ilmend n sin wussan usqerdec n tlufa i icudden ar tmaziɣt i d-thegga Berbère Télévision ass n ssebt d wass lḥedd, nesteqsa-d Mass Meṣbaḥ Saɛid n Buǧima i yellan gar imezwura imeɣnasen n tmaziɣt. Ar wanda twalaḍ tamaziɣt tewweḍ? Dinna la vérité, responsable ad tt-izzenzen, ur txuṣṣ ara. Leqbayel c'est toujours comme ça. Ad d-yekker yiwen ad k-yefɛel fell-as comme i yewweḍ la haute personne ad tt-défendre convenablement, ad tt-izzenz. Amek i ilaq ad tavansi ar zdat? Ba tt-libérin convenablement akken ilaq lḥal. Ad fetḥen tiwwura. Ad fetḥen tiwwura convenablement akken ilaq lḥal, s lqanun. Mbeɛd s'il faut, ur tt-fetḥen ara kan tura, ils vont d'abord former pendant 5 ans, 10 ans, ad former d'abord une académie berbère avec des vrais linguistes, linguistes, avec vraiment des professeurs. Umbeɛd ad tt-ggren à l'école, mačči comme ça anarchiquement. Tura wi yesɣarayen, tura ccix-nni llan les associations culturelles. Yesɛa neuvième AM, quatrième AM, yɛedda di l'association culturelle tamaziɣt. Tamurt-agi, en parlant, c'est pas un soldat qui doit diriger tamurt. Un soldat, fk-as tanegḥelt, ad ineɣ, d'accord. Nekkni, on est des soldats, mais on n'est pas des linguistes pour diriger proprement la langue tamaziɣt. Moi, je lance un appel à Leqbayel d'être fidèles à la Berbère Télévision. Mass Meṣbaḥ teḥkem fell-as teɣdemt 5 snin n lḥebs mebla asɛeddi neɣ en sursis, ɛla ǧal leqdic-ines ɣef tmaziɣt akken i ɣ-t-id-yenna. Iḥudd Rebbi, yefka-yas-id yiwen n umjahed aqdim, officier de l'ALN, Mass Smaɛil Ugemmun, i idufɛen fell-as akken ɣ-t-id-iwekked. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Moi, je lance un appel à Leqbayel d'être fidèles à la Berbère Télévision.